kui te küsite nüüd palju, siis üks pirn, mis seal valgustis välja vahetatakse koos tööga maksab, siis on 1418 eurot. Ja kokku on meil selleks raha siis 590 lambi vahetuseks on 83856 eurot, see on koos käibemaksuga. Nii et LED lambid on toredad asjad, aga nad ei ole sugugi väga odavad. Nüüd kui rääkida üldisest valgustusest, mida me oleme lubanud jaanuari-veebruari kuus sisse lülitada Tallinnas, tuletan meelde siis, et 2009. aastal lülitasime välja tänava võrgus 7064 tänava valgustit. Detsembris me lülitasime sisse siis juba 550 tänava valgustit ja tänase seisuga on sisse lülitatud veel 1115 ehk kokku 1665 valgustit on sisse lülitatud. Jäänud on veel 5399 valgustit. Veebruari kuu jooksul, nagu ma olen ka varem öelnud, me paneme tööle veel 400 valgustit, jaanuaris vabandust, ja veebruaris kavandame siis 2500 valgustit veel tööle panna.